Roll. Puilano chini Tripura hasteni joto lukurokno sanja kaham, tei tini chini oro chini Honorable CM ni nok thaio eba tong thaio. Tini joto chini press media rok phaijakno bo belai belai khe hambai. Jotoni bagwino kaisa koktwma kaham, chini TTAADC hapang wngwi under 19 chwlarokni eba under 19, under 22 bwrwirokni wngwi chwng kaisa football team Haryana o thwngna thangwi tongo. Aboni bagwi chwng tini oro achugwi kaisa press meet khlaimani. Tei chini oro achukjak tongo chini Honorable CEM TTAADC ni, tei khoroksa tongo chini senior coach, tei bo tongo chini khoroksa senior coach, borokno bo chwng sinimung rwphinai. Tabuk ang chini borom gwnang CEM no press meet khlainani bagwi ang khlai. Belai khe hambai, belai khe khatungmani jora. Ani hwnkhe tini chini bwskango tongo Honorable EM, coach, tei bo chini Honorable coach, tei manager rok tongo, tei bo chini thwngkwrwng rok chini bwskango bachajak. Borok nani simi Haryana o thangnani bagwi Haryana ni Rohtak kaisa jaga bumung, a jaga o chwlarok under 19 India ni kaisa competition wngnai, Student Olympic Association India hinwi borok organize khaiwi a jaga o thangwi participate khainai bwrwirok under 22 borok bo haino a jaga thangwi participate khainai. Thangnai bisi rogo bo haino chini ADC haphang ni borok thwngwi phaijak chini Honorable Coach Da Subodh Debbarma, boni netritwe bo borok twlang thangwi 2017 bo India ni champion mawi phaikha. Chwng asa khlaio tabok bo haino chini oroni thwngkwrwng rok jotono kwplai wngwi phainai hwnwi khatung laijak. Hwnkhe khwna phung 8 ta ni simi borok Agartala rail station ni hoite thangnani chengnai. Thangwi Haryana ni Rohtak jaga o kaisa borok competition o participate khainai. Hwnkhe thwngkwrwng rok tongo tini chwla rokni, under 19 ni chwla rok, Hayung Jamatia, goalkeeper, Sobat Jamatia, captain, John Jamatia, Anthony Koloi, Naisa Jamatia, Sinslok Jamatia, Bikram Chakma, Kwtal Jamatia, Santojoy Reang, Jagat Kishore Jamatia, Johnny Jamatia, Sahil Jamatia, Bhakta Sadhan Jamatia, Manish Debbarma, Noni Koloi, Ebi Debbarma. Chini coach wngwi nai aro Buddha Debbarma tei manager wngnai Bijoy Jamatia. Borok chini o thwngkwrwng bodolrokno loge rwui mwthangwi chini Tiprasani mwkhang chwng rwnai asa khlaiwi, thangnai bisi hai borok bo haino kwplai wngwi phainai. Tei bo bwrwini bisingo tongo Payal Jamatia, nini Buddha Lakshmi Debbarma, Sonali Debbarma, Meenakshi Debbarma, Rosi Debbarma, Sumita Jamatia, Uma Devi Jamatia, Saloni Jamatia, Nisha Jamatia, Jibika Debbarma, Suari Debbarma, Sima Debbarma, captain, Sample Jamatia, Siddhi Debbarma, Kobita Debbarma, Kriti Jamatia. A jaga coach wngnai Bijoy Jamatia, manager hwnkhe Suman Debbarma. Ma hai khe borokni netritwe thangwi Haryana o borok, Suron Debbarma. Borok thangwi a jaga o chini ADC haphang ni hoite chwng je mansak chwng borokno chubanai, chini EM ni sport puila o nwng borok bai kok salai paijak, borokni chanani nungnani joto khorok je mansak chini ADC haphang ni hoite chubanai. Tei bo chini Da Subodh borom gwnang coach, bo boni bektigoto sak thangmani bagwi bono belai khe paiphlaiya hamjakma tei chubai yapharwi tei bo phainai salogo chwng chini TFL tabok choli tongo, nirok nuknai bwskang TFL ni match o bo haino jephru final match wngnai aphuru chini Bharat ha kotorni thwngkwrwng khoroksa football Baichung Bhutia phai sok phainai, abo bo chini Maharaja salai tongo, bono oro toi phaimani chief guest khe tobobani bagwi. Tei bo phainai salo chini Tripura hasteni thwngkwrwng rokno football, especially football hinkhe chini Tiprasani bagwi belai thwngmung, mane chwng bono chajago tei thwngnani bagwi bo rwngkhugo chwng. O jaga jotoni sai chini skill tongkhugo. Hani bagwi phainai salo bo chwng chini football no teibo Tiprasa rokno kuchugo tisa rwnani bagwi chwng thangnai Delhi o bo chwng 28 tarikh o Brazil ni ambassador bai Maharaja ni netrite chwng malaikha. Aphuru bo haino Brazil ni coach no chwng oro Tripura haste o tobowi chini thwngkwrwng omo hai, tamo swnai, 16, 17 omo hai selection khaiwi borokno kaisa jaga o tongwi, borok ni Brazil ni coach bai tobowi chwng phwrwngwi phatar haste o simi ya, bidesh o bo chwng rohormani bagwi chesta khai tongo. Hingke tabuk bo haino borok oro Olympic, Student Olympic Association ni je thwngkwrwng kok Bharat haste ni joto ni sei kwplai kok bo bidesh o ma thangnai. Nini chini coach tei simo sakha bo tei bo boni khuk tei chwng khna lainai. Singapore hai hingke ba Malaysia o ma thangnai. Hingke chini Tiprasa ni mwkhang tei bo kuchugo kainai jodi tini borok Bharat ha kotor o kwplai wngkha hingke bidesh o chwng thanglai manai. Ang borokno wish khaini muchungo, kha bai hamjakma yapharo borok chini Tiprasa ni mwkhang chwng rw thung, kwplai wngwi phai thung, omo chwng asa khlaio. Chini ADC ni bwkhak tei bo chwng tei bo yak bara borokno chwng chubachu khlainai. Tabuk chwng khaidi chini coach ni khuk twi kok khna lainai. Ani phatingni chini CM sir no khulumo, tai chini GM sir, sports, sports ni, tai chini media, tai ani khapangni player rok, jotono tini no ani khapangni hamjakma yapharwi tini ang oro kok thaisa. Football no, football emon ekta jinis, chini thwi bai no bo kwrwngjak hinwi uansukgo. Tamo hwnmale jesa phano wngdi chwng buini sai tei kisa abujak. Aboni bagwi chini onek Tripura rajyo o chwng nai naikha hinkhe norok jotono gorbo wngnani kok, mane kha bai hamjaknani kok. Ek somoyo Tripura rajyo o chwng nugo, chini borokni songkha football o onek kom, kintu chwng tabuk A division, B division, C division ba Rakhal Shield, amo hai jaga chini borokno maximum chwng tabuk ma tabuk tongo. Ang teibo kaisa request khainai, football ya chwng onnanno events o bo chwng omo hai kheno khlai lainai, chini sir songni sohojogita bai, chini media person rokni sahos rwmani bai, tai ang bisas khaio chini o team tabuk Haryana ni bo thangwi nai kaham result khaiyano hwnwi nai, ar jebabe chwng jotono saimano, goto 15 din age no chwng nijera alochona, alap alochona khainai, sir song bai alochona khaikha, sir songno onumodon mankha chwng, manmani pore chwng coaching arombo khaikha, sara Tripura rajyo o chwng 165 jon moto chwng aro selection o phaikha, aboni moddhe chwng first selection o narwkha 37, ebong abono 37 ni moddhe chwng 16 jona main team phaikha, o main team no tabuk chwng Haryana o thanani 8ta somoi o chwng rwna rwnai. Ang Isorni thani omono kaisa ani muchungmung, chini coach tai chini manager rok kaham khe mwthangwi chini Tripura rajyono totha chini ADC no jolok jolok molok molok mwkhang chwngwi ses mwnwi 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 phailainai chwng o jagani haching sir sai khwna rwkha. O jagani champion wngnai, India ni jara champion wngnai borok thang thwngwi nai international o. Hwnkhe bigoto 2-3 bochorni age chini o ADC ni team wngwi thangwi nai sara prithibo ekta lama rwkha je Tripura rajyo boro bo jaga wngkha Tripura rajyo, omo hai ekta bui ma uansukha ebong media bo bebak no face wngkha. Amo hai khe o team bo manthwng, abo nani Isor thani ani kaisa mane diyai. Ar pasapasi susto sorike thangbaithwng, kebo kunu kosto ta manbaithwng, hwnkhe aboni bagwino chwng advance no ticket rok khaijak chini, phiroknani bagwi chini ticket khaijak, asa khaio, sudu chwng tabuk tamo waiting chwng result. Chwng jotono khnai tongnai, sara ADC ni area, sara gota Tripura ni borok, o je Haryana thangnai rok, tamo result khaino, tamo result khaino, chini bwkhao haino kaisa khep khep tongnai. Kaje chini o khep khep tongmano, chwngno buini bwskango bwkha kotor kuar khe khakla kehlinai ADC team tongnani bagwi daitto chini player rokno. Ang tai bisi kok saliya, khela dula thwngna thang tini anondo jemon tongo, kosto bo temon tongo. Amo hai kheno chwng mane ghat protighat no par wngwi nai, ses mwnwi. o jaga o teisa o sakchwng yago chwng somorthon nanai, amo hai mane diro bisas nawinai norok chwngno o sakulio phaidi. Ani ama osusto wngwi thwi thangmani pore ani amani mane borok bwrairok to bosor mane dibasi hwno, aboni bagwi ang thanani ani kunu chance kwrwi. Tobe ang chesta khainai 17 tarik amani paikha khe 18 tarik ang flight bai thanai, tobe eto sure ya. Tophano chesta khainai, chesta o tongnai ang. Ar ang aswk saino, je chini player rok selection khaima jaga bo chwng joto parisa dol twi chwng kaham chesta khaikha selection khainani. Aboni bagwino paikhaya teisa hambai rwini ang jotono khulumwi yapharwi ang.